Écoutez, écoutez bien, enfants de la parole. Approchez-vous du feu, car cette histoire n'est pas faite pour dormir, mais pour se souvenir. En ce temps-là, dans le royaume de Nuala, la lune était pleine, ronde comme le tambour sacré. Quand la lune prend cette forme, les anciens ferment les portes et parlent à voix basse, car certaines nuits regardent les hommes et n'oublient rien. Madjuga marchait seule sur le sentier de latérite. Femme du peuple, femme discrète. Elle revenait du marché tardif, celui des veuves et des femmes courageuses. Son panier pesait sur sa hanche. Ses pieds brûlèrent sur la terre encore chaude. Le vent soufflait étrange, portant une odeur lourde, faite de cuir, de sueur et de pouvoir. Son cœur battait vite. Elle pressa le pas. Alors la nuit se brisa. Le bruit des sabots éclata derrière elle. Des torches surgirent, encerclant le chemin. Les chevaux piaffèrent, impatients. Les gardes descendirent sans parler. Au centre, sur un étalon noir comme une nuit sans ancêtre, se tenait le roi de Nuala. Il ne cria pas, il ne menaça pas. Il regarda, et ce regard écrasait plus que les armes. Laissez-la, dit-il calmement. Les soldats reculèrent. Madjuga voulut parler, appeler les ancêtres, supplier la nuit, mais le pouvoir avait déjà refermé sa main sur sa gorge. Cette nuit-là, le temps se brisa. Le corps de Madjuga ne lui appartint plus. La terre détourna les yeux. Les étoiles se turent. Même la lune resta silencieuse. Quand tout fut fini, Madjuga resta étendu sur le sol froid. Le roi se redressa, rajusta son manteau brodé d'or et la contempla comme on regarde une chose devenue inutile. Qu'elle disparaisse avant l'aube, ordonna-t-il. Il repartit sans se retourner. Les gardes obéirent. Madjuga fut traîné hors des frontières du royaume, jeté comme un fardeau trop lourd, sans eau, sans nourriture, sans nom. Si tu reviens, tu mourras, lança un soldat. Alors Madjuga marcha. Chaque pas était une douleur, chaque souffle une lutte. La honte pesait plus lourd que la fatigue. Quand ses forces l'abandonnèrent, elle s'effondra aux portes de la forêt de Kulanga. Ah, la forêt de Kulanga. Forêt que les hommes craignent. Forêt que les rois évitent. Forêt qui écoute ceux que le monde rejette. La forêt l'engloutit. Sous les arbres immenses, Madjuga pleura longtemps, jusqu'à ce que les larmes deviennent silence. Quand elle se releva, couverte de boue et de nuit, quelque chose avait changé. Dans son ventre, sans qu'elle le sache encore, une vie venait de commencer. Une vie née de la violence. Une vie rejetée avant d'être nommée.